fille amoureuse. La belle fille blanche et rousse, de la sorte, au long du buisson, entretient la mère Lison, à voix mélancolique et douce. Moi contre lequel sont à mes dires, les filles encore bien plus que les gars, je tiens à vous exposer mon cas, et c'est sans honte que je vais vous le dire. Parce que vous avez l'humeur ronde, et rapportant sans venin ni fiel, toutes les affaires au naturel, vous les jugez au rebours du monde. Toute petite, j'étais amoureuse, j'étais déjà folle d'embrasser, mes 16 ans venaient de commencer, que je m'ai senti d'être langoureuse. Autant que l'âme, j'avais le corps en peine, cachant mes larmes ensuite chez nous, au champ assise ou sur mes genoux, des fois, je pleurais comme une fontaine. Les heures de vielle et de cornemuse mettaient de la musique à chagrin. Une nez, une vache au torrent, ça me rendait songeuse et confuse. J'avais de la religion, ma mère Lise, et ben, mon cœur qui s'ennuyait. Jamais alors on ne fut plus inquiet quand les cierges et l'encens de l'église. Ça me tentait dans mes veilles, mes sommes, et quoi que c'était, j'en savais rien. Je m'en sauvais comme d'un mauvais chien quand je trouvais un chemin, quelque jeune homme. En même temps, il venait des tendresses, qui mouillaient toute l'âme comme de l'eau, telles que tremblent les feuilles du bouleau. Je frémissais sous des vents de caresses. Un jour, au bout d'un grand package, je gardais mon troupeau dans les creux, dans des endroits tristes et peureux, à la lisière d'un bois bocage. Alors c'était ça par un temps drôle, si mort qu'il n'y avait pas de papillon, pas seul long de moi, tout agnillon, un grand gars, avec le bissac sur l'épaule. Sûr, il n'était pas de notre vallée. Dans le pays, je l'avais jamais vu. Pourtant, dès que je le vis, ce fut comme si j'étais ensorcelé. Tout moi, mes 4 membres, lèvres, poitrine, je deviens folle. Et je triais alors ce désir trouble et caché de mon corps, dans le rongement me rendait si chagrine. Laissez là mes moutons, mes chèvres, et je suivis cet homme en leur poussant, livré à lui par tout mon sang, qui brûlait comme une mauvaise fièvre. Et lorsque je m'en revins au soir pâle, mon tourment, je savais la raison, et qu'il fallait, pour ma guérison, faire la femelle, pratiquer le mâle. Depuis ce moment-là, je ressemble à une louve, qui dans le nombre des loups ferait son choix, sans plus de genre que la bête des bois. Quand ça me prend, faut que mes flancs s'émouvent. Ivre à toutes ces bouches d'aventure, je bois des baisers chauds comme du vin. Ma peau se régale, mon ventre est faim, ce tressaillement qu'à sa pâture. Avec l'homme, j'ai pas de coquetterie, et quand il m'a prise et qu'on se tient, je me sers de lui comme d'un moyen. Je ne pense qu'à moi dans ma furie. Ceux qu'un jour les volages, les niaises, qui se prennent à l'amour sans l'aimer, ont bien essayé de me charmer. Et ils perdent leur temps lorsque je m'apaise. Ça fait que jamais je ne m'abandonne pour l'intérêt ou l'amitié, ni par orgueil ni par pitié. C'est pour me calmer que je me donne. Marié? Non, j'arrangerai ma vie. Tromper mon mari? L'épuiser? Que je me prive pour pas l'user? Faut de l'amour neuf à mon envie. Je fais de la passion que mon corps endure, met autant mon âme en langueur, et ce qui fait les frissons de mon cœur, c'est ceux qui me passent dans la nature. Avec les sentiments qui me glacent, mon désir n'a pas d'unisson, et je peux pas connaître un garçon sans y demander qu'on s'entrelace. Tous me jettent la pierre et me réprouvent, disent que je fais des commerces maudits. Pourtant, je me crois dans le paradis, quand le plaisir me cherche et qui me trouve. Je suis franche de chair comme de pensée. Je livre ma conscience avec mon corps. Voilà pourquoi je n'ai jamais de remords, après que ma folie est passée. Eh ben, vous qui êtes bonne sans traîtrise, mère Lison, vous qui êtes sans défaut, dites, à votre idée, est-ce qu'il faut que je me repente ou que je me reprise?
La vieille, ainsi, dans la droiture de son sens expérimenté, d'après la loi d'éternité, la juge au nom de la nature. Je ne vois pas que ton cas m'embarrasse, ma fille. T'as le corps obéissant, au conseil libertin de ton sang, qui est une irritation de ta race. C'est pas le vice, ni la fantaisie, qui te pousse à l'homme, c'est ton destin. Je blâme pas ta paillardise, n'est-ce parce qu'elle est sans hypocrisie. Ceux qui t'appellent traîner infâme, en vérité n'ont pas raison. Elle sort, ami, comme dans les saisons, du chaud ou du froid dans les femmes. Toutes ces belles marales qu'on leur flanque, elles les écoutent sous condition. Celles qui ne courent pas, c'est l'occasion, ou la force du sang qui leur manque. Et d'ailleurs, conclut la commère, quelques bons jours, t'auras des champis. Si t'en fais pas, ça sera tant pis. Tu changerais d'amour. Mais tant mère.